ربما فتح لك باب الطاعة, цин-цин Аллагьас дуе тӀагӀаталъул муцӀа рагьизе бегьула. Машгиталде вачӀи, дарсал кье, хӀежалде и, тарахӀал рай, игӀтикафазда чӀе, гьеце цугидаб. Ва гьелда релълъарал гӀемерал жал ругел тӀарикъаталде лъугьи, гӀелму Аллагьас кье, وما فتح لك باب القبول, Аллагьас дуе къабул гьабиялъул муцӀаги рагьичӀого. Гьелъ нилъеда бихьула гӀемер чи хӀежалде ана, амма каказде хьвадулел чи килщаз гурони рукӀулар. Аллагьас гъозие доб тӀагӀаталда цадахъ къабул гьабиялъул муцӀа рагьун букӀараб анани, доз дуба гӀадинан какалазе анирги хьвадизе рукӀана дол. Дуба гьаб хӀал букӀула гӀарцал кьун-кьунги 40 какал гӀезарул. Добго Аллагьасул рукъха анибги бугеб гури. Добго Аллагьасул рукъ. Дуба щедав гьабулеб, ани вачӀизе вукӀизе дун руго 40 как гӀезабурав чи жужахӀалъув цӀакъ хьвадулареб гурищха? Я, хӀакъикъатал доб 40 какил асар букӀараб анани, аниб дос цуни как биччазе букӀичӀо, ще аскӀу цо машгитги букӀун бугеб хӀалалъ. وربما قضى عليك بذنب, цин-цин Аллагьасила мун гьавизе бегьула духъа мунагь-хатӀа кколевлъун дуда хӀукму абун. فكان سببا في الوصول, гъобги сабаблъун букӀун мун Аллагьасде щвеялъех, мун чӀухӀичӀого вукӀине. ГӀисянила чияс гьабураб мунагь-хатӀа жинца живго жиндаго гӀодовегӀан вихьиги, хӀажалъиги, жинца тӀад гьабулеб خير من طاعة أورثت عزا واستكبارا, жинца гӀиз, чӀухӀи, кӀудулъи тӀад гьабулеб тӀагӀаталдасаги гьеб лъикӀаб бугин абун. Тасаввуфалъул основаго щиб бугеб? Тасаввуфалъул основа буго илбис жиндалъун къусараб жо жинца гьабунгутӀи. Иблис сунца къусизавураб? ЧӀухӀиялъ гурищ вугев? ЧӀухӀиялъха. Гьелъ АхӀмаду РифагӀиясул рагӀи ккола жиндайила Аллагьасде улел нухал гӀемерал рихьанил. Гьел кинаниги нухал ругила кьабун цӀунха, очередазда гӀадамал чӀарал. Цо нух нихутӀизегӀан гьеб цо нух бугила чӀубуго бугеб, дагьал гурони чи уларе. Гьеб щибин абунани, чиясда живго жиндаго гӀодовегӀан вихьих. Гьеб чӀахӀи-чӀахӀиял вализабазул букӀараб тӀабигӀаталдасан ГӀабдулкъадир Жиланиясда цо къуялъ макьилъ жиндаго живго вихьанила КагӀбаялда къвалги бан, БетӀалла жиндехун хӀусну зану гьабулел, берцинаб балагь гьабулел гӀадамазда цеве дуца жив къватӀив чӀвазавулаго беццаваги вахъизавейин абун.